Эпир Тани Юн вилтӑпри ҫинче пӗрле пуҫтарӑнас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн паян паянхи кун унӑн уявӗ, унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Пӗтӗмпех аса илес терӗмӗр, унӑн кино ӗҫӗсене, мӗнле фильмсенче ӳкерӗннӗ вӑл, мӗнле илемлӗ вӗт-ха чӑваш хӗрӗ пулнӑ вӑл. Паянхи кун та чӑваш халӑхӗ унӑн фильмӗсене пӑхма пултарать, ун ҫине пӑхса савӑнма пултарать. Ман шутпа, ун пек ҫынсем ҫинчен манмалла мар. Яланах тӑтӑшах килсе ҫӳремелле. Мӗншӗн тесессӗн ун ӗҫӗсем яланлӑха пирӗн чӗрере юлаҫҫӗ. Ун пек ҫынсем пирки манмалла мар. 2015 ҫултанпа Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗш кунӗнче Таня Юн вилтӑпри ҫине килсе чечек хурасси пирӗн республикӑри кинематографистсемшӗн ырӑ йӑла пулса юлчӗ ӗнтӗ вӑл. Пирӗншӗн вӑл Таня Юн чӑваш кино амӑшӗ. Вот французсем калаҫҫӗ «cherchez la femme» теҫ. Хӗрарӑма шырӑр. Ищите женщину. Вот Таня Юн пулман пулсан чӑваш кино тем пулатчӗ пуль, анчах та тен кая юлса, тен кайран пулмастчӗ те пуль вӑтӑрмӗш ҫулсем ҫитсен. Анчах та хӑй вӑхӑтӗнче вӑл мӗнле шухӑшлать? Мӗншӗн ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче ытти халӑхсен кино пур, Чӑвашсен вара мӗншӗн ҫуккӑ кино? Вӑт ӑна мӗнле ҫав хавхалантарнӑ-и, тарӑхтарнӑ-и тата вӑл хӑйӗн халӑхӗ ытти халӑхсенчен нимпе те кая маррине пӗлтерес тесен те вӑл вӑхӑтра чи малта пыракан искусствӑсенчен пӗри кинона йӗркелесе яма хистет хӑйӗн мӑшӑрне. Иоаким Степанович Максим Кошкинский. Хӑйсен асаилӳсенче вӗсем яланах ырӑпа аса илеҫҫӗ Чӑваш патшалӑх ертӳҫисене. Мӗншӗн тесен чӑнах та 1925 ҫулсенче Чӑваш Республика правительстви ҫителӗклӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑрать чӑвашла киносем. 1925-26 ҫулсенче Чӑваш правительстви чӑвашла фильмсем ӳкерме ҫителӗклӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑрса парать. Ҫӑмӑлах пулман вӑл вӑхӑтра, мӗншӗн тесен тин кӑна выҫлӑх пулнӑ, пӗлетӗр, Атӑлҫи ҫинче. Республика та тин кӑна аталаннӑ. Нумай проблемӑсем татса памалла пулнӑ. Чи малтанах унта шкул ӗҫӗ те, трахомран та ӗҫ йӗркелесе ярасси пирки, ну, тин кӑна йӗркеленӗ республика. Анчах та пурпӗрех кино пӗлтерӗшне тӗрӗс ӑнланнӑ пирӗн республика ертӳҫисем вӑл вӑхӑтра. Вӑт вара ӗнтӗ ҫав укҫа-тенкӗпе вӗсем Чӑваш кино студи тӑваҫҫӗ малтан хӑйсем. Кайран ӗнтӗ Чӑваш кино трест йӗркелеҫҫӗ патшалӑх шайӗнче. Ҫичӗ кино ӳкереҫҫӗ. Вӑл ҫав киносене тата документлӑ хисепре пур-ха. Пурте сыхланса юлман, шел пулин те. Нумайӑшне ӗнтӗ эпир ҫухатнӑ пуль ӗнтӗ. Вот кӑшне кӑшӗ сыхланса юлнӑ, вӗсем ҫине пӑхсан вара пурте ӑҫта кӑна эпир кӑтартман вӑл кино ҫав ӗҫсене. Хӑй вӑхӑтӗнче Европа шайӗнче кӑтартнӑ ӑна. Голливудра алӑ ҫупнӑ пирӗн чӑваш киносене курсан. Ҫӗнӗ хӑйне евӗрлӗ сенсаци пулнӑ кино тӗнчи тӗнчере. Ҫӗнӗ халӑх, ҫӗнӗ культура, ҫӗнӗ сӑн, ҫӗнӗ тумтир пӗтӗмпех ҫӗнӗ. Вӑл вӑхӑтри киножурналсен хуплашки ҫине пӑхсан Таня Юн, Таня Юн, Таня Юн тӑрать. Ҫавӑнпа та 2017 ҫултанпа пуҫласа 2022 ҫултаран Чӑваш кино студи ӗҫлерӗ пирӗн республикӑра. Чылай кино ӳкертӗмӗр эпир. 108 ытла фильм пулчӗ вӑл пирӗн. Вӗсем пӗтӗмпех ӗнтӗ Таня Юн халалӗпе. Мӗншӗн Раҫҫейра якутсен, дагестанецсен, пушкӑртсен, тутарсен тата ытти халӑхсен кино пур, чӑвашӑн вара мӗншӗн кино ҫук? Эпир ытти халӑхсенчен нимпе те кая юлман, вӗсемпе пӗр танах пулатпӑр тесен те ҫак кино ӗҫе эпир хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ кинематографсен пӗрлешӗвӗ ҫак пире Таня Юнпа Максим Кошкинский. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский панӑ эстафета патакне тытса пыратпӑр-ха. Эпир халӗ те ӗҫлетпӗр, пире канма иртерех-ха. Вӑрҫ. Эс кунта, эс вара кунта килметтӗм-ха эс? А? Кун... Эп килнӗ, а еплеш по вӑхӑтне чарӑнтӑм. Пӑхат кунта мар тесе. Эп сана Богданкӑна кӗрсе кайнӑ пуль тесе. Ҫук, ҫук, кунта килнӗ-ха. Ку мана хулана кайла ярать теп что кунта ҫӑварлӑх тет. Мансӑр. Молодец. Хушамачӗ? Хӗр, хӗр хушамачӗ. Хӗр хушамачӗ. А Степановна? Степановна. Степановна. Татьяна. Сейчас чай ярса парать. Все, что принесено на кладбище, поминать. Все, что принесено на Все кладбище, нормально. поминать. С собой забрать нельзя. Оставить тоже нельзя. Я же давно не Налей чай. Албак ҫук туда. Вырӑн ку халь вилтӑпри вырӑнне тупнӑранпа ӗнтӗ мӗн йӑлана кӗрсе кайрӗ ӗнтӗ кино ӳнерҫисен. Кино ӳнерҫисем тӑтӑшах ун ҫуралнӑ кунне килсе асӑнаҫҫӗ вӗсен пултарулӑхӗ пирки, вӗсен ӗҫӗ пирки, мӗншӗн тесен вӗсем ҫак театр, кино анинче пысӑк тарӑн йӗр хӑварса. Тепӗр ҫул ӗнтӗ пирӗн питӗ пысӑк сумлӑ ҫавра ҫул пулать, мӗншӗн тесен пӗрремӗш вӗсен кӗркунне ӗнтӗ пуҫарӑнать чӑваш фильмне ӳкерме Атӑлҫи пӑлхавҫисем. Вӑл экран ҫине тухнӑранпа ӗнтӗ 100 ҫул пулать тепӗр ҫул. Ман шанас килет, киноӳнерҫӗсем ҫав ҫавра ҫула тӗплӗн хатӗрлесе мӗн те пулсан вӗсене асӑнса, вӗсен ӗҫӗ ҫине тайӑнса лидеррех пулсан сумлӑрах ӗҫсем пурнӑҫласса шанатӑп эп. Ҫавӑн пек. Тавтапуҫ. Пирӗн ҫавӑн пек питӗ сумлӑ, питӗ талантлӑ ентеш пулнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Таня Юн вӑл пирӗн ман ентеш, Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ эп те унтан. Ҫавӑнпа та питӗ мӑнаҫланап пирӗн ҫӗр ҫинче ҫавӑн пек питӗ пултаруллӑ ҫын ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑн пек пирӗн чӑваш халӑха пӗтӗм тӗнчи шайне кӑларма пултаракан ҫын пулнӑшӑн. Вот кашни ҫул мухтав Ултияра пире кунта илсе килет вӑл, асӑнатпӑр ун ҫуралнӑ кунне. Чӑнах та питӗ мӑнаҫланап. Тайма пуҫ малалла та ҫынсем ан манччӑр. Ҫавӑн пек ҫынсем пирӗн пулнишӗн пулнине и малалла та вӗсем пире пулӑшчӑр. Хамӑрӑн чӑваш халӑх ятне ҫавӑн пек ҫӳле шайра ҫӗклесе малалла утса каймашкӑн. Ҫакӑнта пӗрле пӗрле кӑна Вот. Крупный план жилет. Летом, Земпе ҫыхӑну пулать ҫак хумсемпе. Вара ҫак ҫыхӑнуна та вот кашни ҫын хӑй ҫавна ӑнланса ҫитсен хӑвӑран пуҫламалла. Вот чӑвашла калаҫса, чӑвашла мӗн туса, тӑвансемпе чӑвашла, ачисемпе, мӑнуксемпе. Вара тин эпӗ малалла каятпӑр. Ун пек пулмасан пире чӑнах та халӑх пек ҫухатма пулать. Чура халӑх пулса ытти халӑхсене пуянлатса ҫавӑн пек пурӑнмалла пулать. Ун пек шӑпа пире кирлӗ мар пуль тесе шутлап. Пирӗн хамӑрӑнах, хамӑрӑн чӑваш генетикне ҫӳлелле вӑратса, хӑпартса ямалла. Укҫа илме килес.